Sebula ukunatha njengabendlenkulu omakhungu onkila novapho omnomano ntshanga sodiba ndlela bayidiba indlela bayidiba indlela bayidiba indlela. Namhlanje being Monday 6 September 2021, usuku lwasevenkileni, usuku lothenga. Namhlanje sithi masincokoleni ngamafutha kathikoloshe, bathi tokolosi, bathi thokoloshe, bathi tokoloshe. Andikho sure ke uba uyijikeleza kangaphi le nto, kodwa yiloo nto inye. Abanye bathi nguhili. Sithetha ngayo le ndoda kuthiwa indoda emfutshane, le ndoda kuthiwa inobudoda obude, ubudoda obukhulu, bathi le ndoda inoboya. Sithetha ngayo loo ndoda uthikoloshe, kuthiwa ibonwa le ndoda, ibonwa ngabantwana abancinci, ibonwa zizinja, ibonwa ngamageza, ibonwa ngabantu abanxilileyo, ibonwe ngabanikazi bayo, aba bantu bazikhulisayo, bazenzayo ezi zinto. You'll be told ke ukuthi ikhona indawo that breed othikoloshe. Somewhere in the corner of town you'll find umntu onikisa ngawo lama boys, bathi ngama-boys. Uhambe wena kuthiwa uyothwala ngayo le ndoda imfutshane kuba ufuna obo butyebi. You'll find le nto ke around the corners of the Eastern Cape, KZN, Swazini, ukunyuka le nto, ingakumbi kule level yasekuthwaleni, kulapho ukwazi khona ukuyithenga. But we are told ukuthi wonke umuntu othakathayo ujikela jikele abe naye, excuse me, abe nayo ipati anayo yalapha ebuthikoloshini. Sithetha ngaloo nto namhlanje. If you read ke, particularly read Mail and Guardian, these newspapers, you'll hear stories ze-devastation eyenziwa nguye uthikoloshe, where this thing cause havoc on marriages. Le nto would cause havoc on families, ibe yiloo nto ingena iphuma kule mizi, yenza izinto, particularly kuthiwa kuthini, ukuhlukubeza ngokocansi. I'm just trying to get igama that won't pop me kwinto zika-YouTube ukuthi ubiza amagama angabizwayo, community guidelines, yonke laa nto. But le nto iyayenza loo nto abantu abalala nezilwane, enye yezi zilwane kulalwa nazo le nto, uvuke imeko yakho ingekho right. Yiloo ndoda sithetha ngayo, but sithetha ngamafutha ayo namhlanje. Baninzi ke abantu abathi bayibonile le nto inguthikoloshe, bathi banayo abanye. So the question is, ingaba ikhona na le nto? I-answer is, once into is captured by history, you'll find that ikhona. It may not be in your corner of town, but ikhona le nto. The fact that is captured by uhili, sorry, by history, kukho abantu nalapha koFacebook kuthiwa uthengisa ithambo likathikoloshe. I read in one of the posts le ndoda ifote ithambo, uthi nali ithambo likathikoloshe. Abantu babuza uba, "Where's the whole thikoloshe? Why only ithambo? Why do you want to scam us?" Akhona amafutha kathikoloshe? That's a question. Ukuba uya in any herbal shop, ezi herbal shop must will sell you anything. You go to herbal shop, ufumana amafutha esipoki. Isipoki ke sasixelela ukuthi ngamathambo, loo mathambo, dry bones with no flesh. Uyawafumana ke amafutha ento ekumila kunjalo. Uyawafumana amafutha enkanyamba. Inkanyamba kuthiwa yiloo nyoka ingabonwayo, ithi xa ihamba ikuwe izindlu, ikuphaphatheke kwanto where it crossed okanye where it flew over. Akhona amafutha ayo. Bakhona abantu abanamafutha aloo nto. Abantu banamafutha ke ayo yonke nje into ekhoyo emhlabeni, amafutha ezulu. Ikhona enye indoda ethengisa amafutha ezulu, but sithetha ngamafutha kathikoloshe. Without going deeper ke ukuthi how do they get la mafutha, I read in one of the posts sometime, I think last year, le ndoda was describing ukuthi ifuna aba bothikoloshe babini, kufuneka ithume omnye, ikrwitshe omnye, imbulale. And then it sounds very difficult to comprehend ezi zinto, because you'll be told ukuthi lo thikoloshe unamandla, has got supernatural powers, can see through your mind. Now ukwazile ungena, wamkrwitsha, wanamandla kunaye, that kind of thing. Yeah, if you believe, go for it. So ipoint ke yokubana wena mntu othi ufuna la mafutha, I cannot believe ukuthi la uzawufumana kule herbal shop ngala mafutha kathikoloshe, even though I do not really know myself ubukho nobungabikho bukathikoloshe. However, la mafutha kwi-herbal shop for this thing enqabayo, we are told, but amafutha akhona be so plentiful in every pharmacy, in every herbal shop, every street corner, every Indian shop akhona. You can even go buy 50 liter yawo and more 50 liters, le nto ayipheli. Yeah, it's questionable, but ke in the event wena unawo la mafutha and are real, are original from the real Tikoloshe, mhlawumbi you also have nethambo mntana omhle, kuthiwa ndiyenzani le nto? Iyathakwa ke ngabantu bayo kumayeza okungabonwa. Yeah, and it makes sense because andithi le nto kuthiwa ibonwa ngabantu abathile. So xa ufuna ungaboni, ubonwe ngabantu abathile, iyasebenza le nto, we are told. Iyaphinde ifakwe kumayeza ebhizinesi. Xa wenza loo mayeza ebhizinesi, mhlawumbi ufuna uchela okanye ufuna ufuthela ibhizinesi, ufuna uthini for ibhizinesi, siphinde siyifake nento ethi kwizibunge, abantu bezibunge, abantu ke bakuthi, because kuthiwa amafutha kaTikoloshe ngawesibunge. You just go buy noba ngawaphi lana. If you are able to really look kule nto ithengwayo, is fish oil, but ke it's okay. Kuthiwa nguTikoloshe, uthathe wena uyofaka kwisibunge sakokwenu. Iphinde ifakwe ngabantu kwizinto zokuthandwa, izinto zentlahla. It makes sense nalapho because ngokwamayeza into eya e-left sithi iya e-right. Uba le nto ayithandeki, you can also use it ithandeke ngokuba uyithake nezinto, uyiguqule. Andithi sithi amayeza ayaguqulwa? You remember we said umavula kuvaliwe uyakuvala, sathi umabopha uyakukhulula, njalo njalo. Iphinde le nto sityhila uba kwizigubhu, uba benditshilo, if ulandela kuFacebook, abantu abathaka izigubhu bazothetha ngoomantindane, kuthethwe ngoothikoloshe, kuthethwe ngeento ezithile ezinkulu ezoyikekayo. Iyafakwa ke le nto because ngokutsho kwabanikazi bayo le nto is very fast, but it travels at close to the speed of light. Uyithuma e-UK, iye ibuye ikrwitshe ilale loo nto uyithumele mayoyenza, iqaphule ibuye at a split second. So that's the speed of light ke, something close to that. So kwizigubhu ke iyathumeka le nto ukuyolanda imali kwaba bantu babezigubhu. Abanye bade bathwale nje ngothikoloshe yedwa nje, kuthi uthwele ngothikoloshe, uthwele ngama-boys. Le nto caba iza inengxowa yemali at every given moment. Xa ufuna i-30 000, here's 30 000, and then ke ngoku ifune ucantsi. Baphinde bayakhafula ngayo le nto lamafutha, I think for the same purpose ye-speed, le nto ihambe iyofika apho fanele ifike khona. I read somewhere as I was going through le nto yalo thikoloshe ukuthi in the areas along, without mentioning i-province, ide ingathi ngoku ezinto zeze-province ethile, if i-research was conducted eLimpopo, for instance, you will know about Limpopo. If it was conducted e-Eastern Cape, you'll know about Eastern Cape. They conducted some research kule area ethile, I think it was University of the Witwatersrand, apho bathi abantu would use many things zokuziprotecta kuye lo thikoloshe. Obviously ukufumana ixhwele lizoqinisa ekhaya, abanye beziwasho, to use iziwasho, but what became common ebantwini, bathi if ulele ekhukhweni kucantsi, uba sisisulu sikathikoloshe. Bathi you must have a bed and raise it, bayiraise ke ibhedi ngeetoti okanye ngezitena so that ibhedi ibe phezulwana. Nawe ke ukuba uthi le ndoda iyakusokolisa, mhlawumbi khawukhangela izitena ezingathi zibuqinarha, ukhwele phezu kwebhedi mani, ube nebhedi ebuphezulwarhana, not le bhedi yakho ikugezelisanga le tshe. Baphinde bathi le nto, wena mntu ofuna ukuqina, ufuna ukoyikwa, ufuna uba nalamandla, kwintsizi ozawuzenzela yona for uqaphula, bathi kukugcaba. Xa ufuna ugcaba, ufuna uqaphula, ufake zona ezi zinto zinothikoloshe, loo mafutha akhe, ithambo likathikoloshe, ithikoloshe. I think now you want to make yourself uthikoloshe, so iyasebenza loo nto kuwe wena mntu othi ufuna ukuqina. Abanye bade bathi naxa unemoto, ofuna le moto yakho ingabi lula nakwaba bantu bamisa imoto, including kumasela emoto, because bathi either le moto will be a shape shifter or le moto would be invisible visible. Le moto yakho would be into njengacacanga kubantu ababa imoto, okanye if usendleleni would be invisible. So if you need to get this shape shifter, get yourself uthikoloshe. Sichazile ke kwisibunge, sathi abantu, they also say while ufaka lo thiko, le nto yalamafutha lo thikoloshe kwisibunge, we talk about the original mos, uba unamafutha the real makoya, but while uyifaka kwizinto zebusiness, ukuthi le nto mayikulandele abantu abazawuza bazothenga in your business, but at the same time la mafutha kathikoloshe, if is smelt by another thikoloshe, is repelling uthikoloshe, because ufeelisha ukuthi oothikoloshe bayatshiswa kulaa ndawo. I also read as I was reading through le nto yothikoloshe ukuthi uthikoloshe also. is afraid of umlilo. Mhlawumbi loo nto kuthiwa makungacimi umlilo emakhaya, makubaswe imililo. I learned nasebakhwetheni ngosasingabakhwetha ukuthi umlilo mawungapheli. Obviously ebakhwetheni kukho izilwanyana, you've got snakes, you've got, depending kuloo ndawo nolukele kuyo, nehlathi, izinto zasebusuku. We know ukuthi azidibani nomlilo, izinto zasebusuku, izilwanyana zidibani nomlilo, any animal ayidibani nomlilo. Inoba ke nayo lena, because as I was reading, kukho this article endithi yaseWitwatersrand apho kuthiwa le nto is also anti-civilization. Andikho sure ke, because kukho abantu ngoku kule civilization abanothikoloshe, bahlala kwii-double stories, banee-plasma TVs ezi-half of the wall, ukhona uthikoloshe. I'm not sure if use-afraid of umlilo na, I'm not sure if usenayo iproblem with ibhedi raised or not raised, but ke besithetha ngawo amafutha kathikoloshe, sithi hamba kuyozifunela, uzinyibhele nawapha ebusweni, uzothandeka, uzokoyikeka, ukwenzela uba ungabonakali. Nantso ke into ebesiyiphethe kathikoloshe. We will try to come with another part yakhe lo thikoloshe where we talk about other details about lo thikoloshe, into zama-boys, bathi wenza njani apho, singathethi ngamafutha, bethetha ngalo thikoloshe and so on and so forth, the story sokubridwa kwabo, babridwa phi, babridwa njani. When we say phi, without saying kwabani, bakhona abantu, they are on YouTube, bathi we breed them. Ungafika uthenge male and female, you go to this country, you buy a male. If it's a male only, you are in trouble. Get a male and a female, otherwise uyayibona. So we'll try to bring eso story just to consolidate it and go through i-literature ukuthi what are other people who read, who studied, who wrote, what are they saying ngale nto? Because as I was reading, I noticed ukuthi there are similarities between uthikoloshe nezinye ii-creatures of the similar nature in other cultures. You trace as far back as amaGreek, and they also described lona wethu uthikoloshe ukuthi was first captured ngabathakathi, and then bathi lento with a split tongue, abathakathi are able to make it speak the language that abathakathi desire. So amaxhwele ke concocted amayeza to capture lento yabathakathi. In the process, they captured uthikoloshe for themselves. I think that's the story, if we come again, that we will share for wena. Mhlawumbi ufuna ukuzenzela nawe owakho uthikoloshe, ungasheki kakhulu mani, ube nowakho uthikoloshe. Siyayeka ke, iyalala, siyodibana Wednesday apho sizawube singena khona kwezasekunyangeni. Camagu.